belai no wana zamang kok tama umongka biswa sardar tu Gabordi thangmani lama mo belai kino lama jwngjal mi tongka nai ni dino bimano yang pino cerai konai ba student rok Gabordi o porifani bagai haimani lama nai di belai kino wati phake na bike na gari na mungsha yang tilai mea himi chimala leo aboni bagai jwngjal mi tongka oborno sabo nainai ba sabo nugnai abona lukrok naising naijak je nugi tongnai rok norok cha oboni bagai tiar posto tungginai lamani bagai samnani koijo ba MLA minister lono omo kisa ne kai norokni je fan tongmani obona kisa chobanani bagai hambai